Шалқар теңіздің жағалауында, саялы кешенде, сіздермен бірге Каспий қырандар реалити шоуы. Ассалаумағалейкум. 100%-дық көңілкей біздің жобада. Бүгін жобамыздың екінші саны. Әріпті сайын қатысушылардың саны кеміп отыратын естеріңізге саламыз. Алғашқы кезеңде ешкіммен қош айтыспадық. Бүгінгі хабарда міндет түрде ең соңғы пай жинап, ең соңғы мәресіне аттаған қатысушымен қош айтысатын боламыз. Иә, ал олардың тек біреуіне ғана шипагер шипажайына жолдама беріп, қалғандары екінші, үшінші орындарға арнайы сыйлықтармен марапаттайтын боламыз. Қымбатты телекөрермен, олай болса біз қатысушыларға бүгінгі кезеңнің шартымен таныстырып өтейік. Мінеке қатысушылар, көріп тұрсыздар, біздің жанымызда шелек бар, және қолымызда не бар? Мінеке дәл осы алманы сіздер бір-бірден барып осы шелектің ішіне жинайды. Дұрыс қо? Күндегідей бұл алманы жемейміз бүгін, керісінше алмаларды жинаймыз, берілген уақыт бойынша шелекке толтыруымыз, селек толтыруымыз керек, бір сөзбен айтқанда. Иә, және мереке бұл жерде айтып кету керек, біз бүгінгі бағдарламада бір ерекшелігі екі бірдей қатысушыдан жіберіп тұрамыз. Дұрыс қой? Екі бірдей қатысушы осы бассейнің ішіндегі ең көп алманы жинап, шелекке салып, өзімен бірге алып келген қатысушымыздың ұпайы саналады. Иә, әр қатысушыға бір минуттан уақыт беріледі. Қатысушылар дайынбыз ба? Естілмейді қошеметтеріңіз. Олай болса біз бастайық, және алғашқы қатысушыны ортаға шақырайық. Асхат Мырза, ортаға келсеңіз, қошеметтеп қояйық. Иә, және Асхатпен бірге. Асхатпен бірге күш сынасатын Ғалымбек, ортаға келейік. Иә, Ғалымбек, сені де ортаға шақырамыз, келе ғой. Ғалымбек, жігіттер көңіл күй қалай? Жақсы. Жақсы, жақсы, керемет. Көріп тұрмыз. Керемет. Қызарған алмалар. Түсіндіңіздер шартты. Дайын болса, біз алманы кері суға жібереміз. Дәл осы алмаларды бір минут ішінде шелек толтырып үлгеруіміз керек. Олай болса, екі бірдей, қос бірдей ойыншыларға сәттілік тілейік, біз бастаймыз. Каспий қырандары экстрим шоуының бүгін екінші саны, құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік. Ал енді Өмірбек, көп күттірмей. Мен Асхаттың жанында тұрсам да көрмей тұрмын, мереке. Иә, көп күттірмей бастайық. Шарттар түсінікті ме, қатысушылар? Олай болса, қазір уақыт кетеді. 1 2 3 кеттік. Қатысушыларға қошемет. Иә, қатысушыларға қошемет. Бір-бірден алманы алу керек. Иә, көрермендердің естеріне салып өтейік. Қатысушылар жай ғана барлық алманы бірден алмауы тиіс. Бір алмадан алып, ерекшелікке салу керек. Бір-бірден Асхат ойының шартын сақтайық. Өмірбек, біздер кедергі жасауымызға болады алмаларды әр жаққа лақтырып. 25-ші секунд кетіп жатыр. Мен мына жаққа лақтырдым келеді. Өмірбек, мына жаққа қарай лақтырай. Қазір кім әр қатысушының шелектегі алмаларын тадайтын боламыз. 40-ші секунд кетіп жатыр. 20 секунд қалды. 20 секунд. Мына алманы жерге лақтырып жіберемін. Тез-тез кедергілер болады, кедергілерсіз. Сай сызық емес, кезең қызық емес. 50-ші секунд, 10 секунд қалды, қатысушылар. Тездетейік. Тездетейік. 55, 56, 57, 58, 59. Стоп! Уақыт бітті, орнымызда тұрайық. Уақыт бітті. Қатысушылар, бассейннен шығайық. Асхат жылдамдатқысы келді, бірақ болмай қалды. Бассейннен шығуға рұқсат, шелекті ала келейік. Шелекті бері алып келеміз. Меніңше Ғалымбектің шелегінде көп сияқты. Меніңше Асхаттың шелегінде. Асхат санап та жатыр. Сонымен біз... Сен санай ғой, Өмірбек алдымен. Қазір ішіндегі суын азайтып аламыз. Мінеке. Асхатта бір көрсетейін. Мінеке. Біреу. Мінеке. Біреу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Шелек бос. Ал Асхаттың қарсыласы Ғалымбектің еншісінде қанша алма бар деп ойлайсың, Өмірбек? Үшеу. Үшеу. Біреу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Жоқ. Төртеу. Сонымен бес ұпаймен бізде Асхат. Қошемет соқ қойыңыздар. Рахмет, қатысушылар. Әзірше жеңіске жетті, әзірше. Иә. Құрметті көрермендер, арнадан алыстамаңыздар. Алдағы уақытта қатысушылар да өздерінің бақтарын сынайтын болады.
Бұл Каспий қырандары экстрим шоу Қазақстан Ақтау арнасында. Біз екінші сайысымызды жалғастырамыз. Жаңа ғана бізде бірінші болып Асхат пен Ғалымбек өнер көрсетті. Енді біз екі аруымызды жарыстырамыз. Ең соңында ең төмен ұпай жинаған қатысушыларымыз бір-бірімен жарысатын болады. Иә, өзара бақ сынайтын болады. Ал үздік ұпайлар тең болып қалған қатысушыларды да өзара бақ сынастырып, түптің түбінде бүгінгі санымыздың соңында бір қатысушымен қош айтысатын боламыз. Арулар, дайынбыз ба? Дайынбыз. Өте керемет. Қанша алманы жинаймын деп жоспарлап? Бір төртеуін жинаймыз. Сұлсыз. Мен дәрін. Бәрі келді. Бірақ ұмытпаңыздар, кедергілер біздің тарапымыздан болады сіздерге. Кедергілерге оң қабақпен қарауларыңызды өтінеміз. Ендіше баспалдақтан түсулеріңізді сұраймыз. Әуелі дайындалып алыңыздар. Асықпай, асықпай түсіңіздер. Абайлаңыз, құлап қалмаңыз. Дайын болсаңыздар, айтыңыз. Болды, сол жерде тұрайық. Дайынбыз ба? Біз онда жайлап. Қолдаушылар дайын ба? Қошеметтеп қояйық. Жүрейік. Ендіше секундамерді қосайық. 1 2 3 кеттік. Иә, бәрекелді. Осылай алмаларды аламыз. Тездетейік, арулар шапшаңдатайық, шелекке бір-бірлеп саламыз, ескеріңіздер. Бір минут уақыттарыңыздың бар екен, ұмытпаңыздар. 10 секунд уақыт қалды. 15-ші секунд кетіп жатыр. Иә, біз өз тарапымыздан Өмірбек екеуміз барынша кедергі келтіруге тырысамыз. 25-ші секунд. Тездетейік, тездетейік. Төрт алма жинайтын Нұрсұлу. Уақыт болса кетіп жатыр. Барлығын жинайтын Гүлжайна. Қанша секунд қалды? 20, 30 секундтай қалды. Тездетейік, тездетейік. Жүзейік. 45-ші секунд. Үрбіп жатыр. Тездетейік, тездетейік. Нұрсұлу әлде Гүлжайна. Қайсына жан көрміз, жігіттер? 55-ші секунд. Гүлжайна... Бар болғаны 5 секунд уақыт қалды. Гүлжайна, сен олай лақтырмаңыз. 2, 1, стоп, уақыт бітті. Уақыт бітті, шелектерімізді алып, бері қарай келеміз. Шелектерімізді жылдамдатып алайық. Иә, былай Өмірбек, сырт көзге қарағанда барлық алманы жинау әсте оңай сияқты. Дегенмен қиын әрине. Әрине қиын, оның ішінде судың ішінде жүзіп жүріп алма жинау енді ол оңай емес. Сондықтан біздің қатысушыларымыз да оңай тапсырма болмаған сияқты. Аха, мінекей біздің қатысушыларымызға көмектесіп жіберейік. Неше алма бар сияқты өзі? Сіз бәрін жинаймын деп едіңіз ғой. Ал Нұрсұлу, санамай ақ қояйын, мен төртеу бар ма іште? Санайық, ойынның шарты бойынша санаймыз. Аха, Өмірбек. Менде бір алма. Аха. Екі алма. Және соңғысы үшінші алма. Тамаша. Үш алма. Ал біз, Нұрсұлу, озып тұрған сияқтымыз, иә? Нұрсұлудың тарапынан алғашқы алма. Басқа жоқ. Соңғы алма. Екі бірдей алма Нұрсұлу. Өкінішке орай. Аруларға үлкен ерлік жасады. Аруларға қошемет соғып қоюға тұрарлық. Yeah. Бәрекелді. Арулар. Жарайсыздар. Орындарыңызға жайғасыңыздар. Ал біз шоуымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, Каспий қырандары экстрим шоуына қатысуға үміт білдіргендер саны 7 қатысушы, иә. 4 қатысушы өздерінің бақтарын сынады, енді қалғаны 3 біздің сері жігіттер. Жігіттер, қалай, дайынбыз ба? Иә, әрине дайынбыз. Бұл алма жинаймыз. 3-4-ү. Мереке, бұл жігіттер отқа жанбайтын, суға батпайтын, өздерін алғашқы кезеңнен дәлелдеп келе жатқан біздің сері жігіттер десек болады. Олай болса, жігіттер, сөйберек баспалдақтан дайын тұрайық. Баспалдақтан, иә. Алманы ұстамаймыз әзірге. Бірдей тұрамыз, бір баспалдақта тұрамыз. Болды, болды. Ендіше құрметті телекөрермендер, сіздер жанкүйерлік танытудан жалықпаңыздар. Соңғы біздің үш қатысушымыз дайын болса, уақытты бастаймыз. Мереке, сен уақытты санап жібер. Ендіше құрметті көрермендер, 1, 2, 3, уақыт кетті. Ал біз енді әдеттегідей өзіміздің кедергілерімізді жасаудан жалықпаймыз. Иә. Сонымен бұл жерде маған қарай келе жатыр екен, мен былай қарай лақты жіберемін. Санаулы секундтар қалды. 20-шы секунд дәл қазір. 25-шы секунд. Жігіттер, тездетейік, шапшаңдатайық. Санаулы секундтар қалды. Санаулы секундтар қалды. Иә, санаулы секундтарда біздің сері жігіттер қанша алма жинап үлгереді екен. 10. Жылдамдықтары жаман емес, жылдамдықтары жақсы.
Тездетек, тездетек. Тездетек. Бізде түсінбей қалды жігіттер. Қай жаққа баратындарын білмей қалған сияқты. 10 секунд қалды жігіттер. Тездетек. 10 секунд. Бір алма қалды, бір алма. 2, 1, уақыт бітті. Өкінішке орай уақыт аяқталды. Уақыт аяқталды. Шелектеріңізді алып келіңіздер, бері қарай. Шелектеріңізді алып келейік. Тамаша жігіттер үлкен ерліктерін танытты. Иә. Жолдан алмас алмаймыз, біз қарап тұрмыз. Иә, жолдан алмалып келу жолдан. Иә. Қошемет тек қояйық, қатысушылар. Бізде барлығы әділ. Бұл жігіттің алмасы енді көрініп тұр. Көрініп ақ тұр. Ауыр сияқты нұрдаулет сіздікі. О, бәрі келді. Аха, сізде нешеу? Мәс саған. Өмірбек, енді. Сонымен қымбатты теле көрермендер, біз бүгінгі жігіттердің жинаған ұпайын алмаймен өлшейміз. Сондықтан мереке сен бастап жібер. Иә, алғашқы қатысушы есіміңіз? Инноват. Инноват. Инноваттың алмасы санайтын болсақ, аз емес. Бір, екі, үш, төрт, бес, бесеу. Бесеу. Енді ортаңғы жігіттің алмасы белгілі. Не, дегенмен де санай кетейік, иә, Өмірбек? Иә. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Есіміңіз? Саламат. Саламаттікі төрт, инноваттікі бесеу. Нұрдаулеттікін есептейік. Аха. Сонымен мінекей, бір алма, екінші алма кетті. Алма әдемі екен, үшеу, төртеу, тамаша, бесеу. Қалай ойлайсың, бар ма? Жоқ. Бар. Мінекей, алтыншы алма. Мәс саған. Болды ау дейін. Болды ма? Нақты? Жетінші алма тағы да бар. Тамаша. Сонымен жет алма Нұрдаулет. Бүгінгі сайыстың жеңімпазы десек те болады. Рекорд жаңартты. Нұрдаулетке қошемет соғайық. Жігіттер, сіздер де жарайсыздар деген бағаға ие болдыңыздар. Рахмет. Қымбатты достар, біздің екінші кезеніміз мінекей алмаға тікелей қатысты болды. Сондықтан өкінішке орай біз бүгін бір қатысушымен қоштасамыз. Иә, қатысушылар да барын салды. Қатысушылар, өздеріңізге қошемет соғып қойыңыздар. Өздеріңіздің ерліктеріңізге. Сіздерге рахмет айтамыз. Иә, ал енді Өмірбек, бүгінгі кезеңде өзің айтта кеткендей бір қатысушымен қоштасамыз. Ал қоштаспас бұрын, жалпы осы екінші кезеңде екінші бағдарламамыздың санында кім қанша алма жинады? Ұпай санымен таныстырып өтейік. Нұрдаулет 7 алма жинады. Бәрекелді. Инноват 5 алма. Тамаша. Ғалымбек 4 алма. Және Саламатта 4 алма жинады. Асхат 5 алма айта кету керек. Гүлжайна 3 алма жинады. Өкінішке орай, бағымен баба бәлкім шаппай қалған болар қатар. Дегенмен де 2 алма жинап бүгінгі бағдарламамызда бүгінгі жобамызбен қош айтысатын Нұрсұлумен біз қош айтысамыз. Нұрсұлу, келіңізші. Иә, Нұрсұлу, ешқандай өкініш жоқ деп ойлаймыз. Өйткені бұл байқау алдағы уақытта да әлі талай жеңіске жетесің. Сондықтан дегенмен де бүгінгі енді осы алманы өзің жинадың. Сондықтан осы алманы саған табыстаймын. Екеуін берекші, екі алма жинады ғой. Иә, екі аяғы тең болсын. Нұрсұлу, біздің сәттілік тілейміз. Алға жеңісті күндерің көп болсын. Рахмет. Қатысушыларыңмен қоштассаң да болады. Қатысушылардың қолын алайық. Қошемет деп қояйық, қатысушылар. Алдағы уақытта жолығамыз. Нұрсұлумен жеңісті күндерде жолығайық. Нұрсұлу, рахмет, шығарып саламыз. Жақсы. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз сіздермен келер аптаға дейін қоштасамыз. Каспий қырандары экстрим шоуының қызығынан құр қалмаңыздар. Жоба демеушілері Tree of Life туристік демалыс кешені, сонымен қатар шипагер шипажайына алғыс білдіреміз. Сайыскерлерге көмек көрсеткен үшін аймақтық дене тәрбиесі орталығына алғыс білдіреміз. Ендеше Каспий қырандары экстрим шоуының келесі санында жүздескенше.